čokoladna torta bez kora. Sastojci za čokoladnu tortu bez kora: 250 gr. Petit beurre keksa, 200 ml mleka. Fil: 350 gr. putera, 120 gr. kakao praha, 300 gr. šećera u prahu, 200 gr. mlevenog keksa. Plazma: 100 ml slatke pavlake, 120 ml mleka, 2 supene kašike kuvane kafe ili ekstrata po ukusu. Dekoracija: 100 gr. crne čokolade za kuvanje, 50 gr. bele čokolade, 2 kašike ulja. Čokoladna torta bez kora se priprema na sledeći način: puter i kakao staviti u dublju posudu i miksati. Dodavati postepeno pola šećera u prahu, polovinu mleka i miksati oko 3 minuta, potom dodati ostatak i miksati dok se ne sjedini. Dodati mleveni keks, umutiti slatku pavlaku i dodati u fil, sjediniti, dodati kuvanu kafu. Ukoliko je smesa pregusta, dodati malo mleka, ukoliko je retka, dodati još mlevenog keksa. Petit beurre umakati u mleko i slagati u pleh ili kalup, sipati fil, staviti na hlađenje, otopiti čokolade, preliti celu tortu crnom, a potom belu sipati u linijama, čačkalicom praviti šare. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnoviji recepti, zato nas zapratite.